Mnĭt anei kmei kiăng kđung đĭ hăng klei ruă ruê. Leh dơ̆ng kiăng rĭm čô ƀing tơpul mnuih bi kdơ̆ng hăng klei ƀing soh sat. Ta khŏm thâo krăn klei bhiăn ƀing knŭk kna ƀing Yuăn. Yua anăn klei bhiăn knŭk kna Yuăn anei lĕ gĭt, ta kiăng thâo krăn. Ta kiăng thâo krăn ta mă klei bhiăn ñu anei gơ̆. Ta bi kdơ̆ng blah hăng diñu. Ta thâo leh ta ƀu kiăng ôh hriăm klei bhiăn kơ ñu, kơ tŭ yua kơ ta, săm măng anăn mâo tŭ yua kơ ta mĭt wa. Anei bi păng bruă gĭt ih kiăng ngă ih khŏm thâo krăn kơ bruă ih kiăng ngă. Ƀu mâo tŭ ih kiăng nao dlei tlô. Ih kiăng nao čŏng jah, ƀôdah ih nao kiăng trŭm kmeh, ih khŏm mâo djă, djă trŭm knăm ih. Ndơ djă, klei bhiăn mnuih ta hdĭp lĕ, ta khŏm djă jông, bŏk. Ta nao kơ dlei. Ƀu mâo phara lei klei bi kdơ̆ng hăng lăn čar arăng mă gŏ, mă pdê. Dlei tlô, kyâo ptâo, ană čư̆ čan ta anei. Hiưm pă ta kiăng ngă, ta kiăng mâo klei dưi. Anăn klei Yuăn ñu mâo lĕ. Muốn bắt cọp ñu phải vào hang cọp anei ñu lĕ. Ta amâo phara ôh, ih khŏm thâo krăn klei bhiăn ñu. Ih ƀuh rnuk Yuăn đưm đă rah hlâo dih. Ñu lĕ ñu chống Pháp chống Mỹ yơh. Ñu nao hriăm mơ̆ng Mi mơh, hriăm mơ̆ng Prăng mơh ñu hriăm. Săm hiưm pă ñu mă phao Prăng pnah Prăng mơh. Mă phao Mi, Mi ñu pnah Mi mơh. Săm klei anei hiưm pă lĕ, yua dah kâo mkăn lu kơ ayŏng adei mĭt wa ta lĕ, hiưm pă ñu lĕ, ta ƀu kiăng hriăm klei Yuăn, sa. Dua, ta ƀu kiăng pơhiăp pơjah hăng ñu ôh. Gĭt tŭ yua ta pơhiăp hăng ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Pơ tơdah ta pơhiăp ti anăn, mĭt wa ayŏng adei. Hgĭt tŭ yua klei anăn. Klei anăn ñu thâo ptlaih kơ ană čư̆ čan mơh hă. Yua anăn. Anăn kâo kăn lu tơpul mnuih lu klei hdĭp ană mĭt wa, đa ayŏng, đa adei, đa mĭt, đa wa. Lu yơh. Kâo dôk sang krư̆ kâo msĕ mơh, kâo pưp lu mơh. Lu ñu yua loại mnuih. Mnuih smah mâo, mnuih klih mâo, mnuih đet mâo. Mnuih brŏk ƀuah mâo mơh, lu loại mnuih. Ih thâo mơh, hlăm sa boh adŭ mei dôk, sa boh sang mei dôk. 80 čô. Sa boh sang. 80 čô anăn ih dôk mă hrơi ih ka ƀu thâo ôh, ih dôk dah, ih dôk ƀơi rơngiao dah. Tŭ mei dôk ƀơi rơngiao dih, hrơi dua hrơi ih čŏ ngui đuč, ih thâo, mia năm čô, ƀôdah 10 čô, 20 čô ih dôk. Săm mei dôk ha boh sang anăn lĕ 10 dŭm thŭn. Ta thâo yơh, mnuih ƀai hiam, mnuih ƀai sat, mnuih ƀai klih, mnuih ƀai smah, mnuih ƀai knĕ. Ta ƀuh loại mnuih ñu. Anăn rơpiat rơngrah liăn ta ƀu thâo krăn ôh kơ mnuih hiưm pă. Săm ih dôk hrăm pĭt ih ƀuh. Mĭt wa. Ih dôk sa hrơi ka ôh dua hrơi ha blan ih ƀuh yơh. Tơlơi hdĭp kơ ñu grăp đĭt mông. Ih ƀuh yơh. Ñu smah ih thâo mơh. Ñu mplư ih, ih thâo mơh. Ih ƀuh jing. Yua ƀu mâo phara lei, kơ tlei krŭ kơ lăn čar yua kơ Yuăn mă gŏ. Ară anei, ta lĕ kiăng Mi đuč ñăp hăng ta. Mi tơña ta, ta pơdah. Prăng tơña ta, ta lĕ. Săm anei ñu kiăo tơ tlei ñu mơh. Prăng lĕ ñu mă lăn ta ôh. Mi ñu kăn mă lăn ta lei. Yuăn ñu mă lăn ta. Ih khŏm thâo krăn tlei bhiăn ñu. Anăn anei tlei bhiăn ñu, ñu čih hiam bi mă mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Kơ mei kiăng ruă ruê anei lĕ tlei bhiăn. Akŏ ñu tăm hiưm pă ñu lĕ, nước Cộng hòa ñu lĕ, xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Anăn ñu lĕ, ih ƀuh mơh. Hiam bi mă yơh. Nước Cộng hòa anei, xã hội chủ nghĩa Việt Nam anei, độc lập anei, tự do anei, độc lập kơ độc lập. Kơt ih kiăng ngă ih ngă yơh. Tự do tlei rngai kơt pă ih kiăng nao nao yơh. Akŏ ñu čih anei, pih păng rĭm čô mnuih dôk anih lăn čar Việt Nam ñu khŏm mâo čih anei yơh. Ñu lĕ anei, chế độ anei chính trị. Điều 1. Akŏ ñu anei. Hiến pháp 2013. Ih lăng pơñen, săm ih lăng pơñen, akŏ ñu ih lăng kơ ñu pih păng hdră ñu mă bruă ƀu djŏ hŏng tlei bhiăn ôh. Hạnh phúc či ƀai. Độc lập či ƀai. Yua anăn brei ih ƀuh, ayŏng adei mĭt wa. Leh dăn. Anăn ñu lĕ anei dơ̆ng ih ƀuh. Kiă ƀuh lŏn dơ̆ng. Hiưm pă ñu lĕ. Có chủ quyền, thống nhất, và toàn vẹn lãnh thổ, bao gồm đất liền, hải đảo, vùng biển và vùng khơi, vùng trời. Vùng trời ñu lĕ mơ̆ng lãnh thổ ta lĕ guai čar, leh dơ̆ng mơ̆t atô ia leh wăt hŏng dlông. Tơ ñu sa đuč, ih ƀuh yơh. Anăn lĕ pih păng ta thế giới khăm mâo tlei bhiăn anăn. Ƀơi anei ta tŭ tăk măk Yuăn pia phân vân hăng tlei ñu mă bruă leh lĕ ñu iâu hiưm pă độc lập. Anăn ñu lĕ tự do, hạnh phúc ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Či ƀai tự do, či ƀai hạnh phúc, či ƀai độc lập ih. Mâo ka ƀuh mâo lăn čar Việt Nam ƀuh mâo độc lập. Kăn mâo tự do lei. Anăn ñu lĕ, kdrêč sa dơ̆ng ñu lĕ nhà nước, kdrêč dua dơ̆ng ñu lĕ nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam do nhân dân làm chủ, ih ƀuh yơh. Tlei ƀuh lĕ ta, kdrêč dua ñu lĕ. Pih păng, leh hăng tlei bhiăn knŭk kna, ană ƀuôn sang ih khua prŏng ñu lĕ. Săm anei hiưm pă ană ƀuôn sang ta mâo khua prŏng mơ̆. Ñu brei ană wê lăng, ană plei pla ta wê lăn mơ̆. Ñu brei ană ƀuôn sang ta nuk nua đĭ prŏng tŏng sah mơ̆. Ƀuh mâo. Ih dlăng mĭt wa. Yua tơ anăn tlei anei dơ̆ng ñu lĕ tất cả quyền lực nhà nước thuộc về nhân dân mà nền tảng là liên minh giữa giai cấp công dân với người cấp nông dân và hội ngũ trí thức. Pih păng ñu lĕ pih hăng tlei anăn lĕ yua mơ̆ng ană ƀuôn sang sôsel đuč, ƀu djŏ ti ñu ôh. Ih ƀuh tlei pơhiăp anei. Yua anăn jơlan dua anei ih ƀuh ñu msĕ ta lĕ đe lĕ ñu ksam tui. Ktang tui anŏ ƀlŏr ñu anăn. Tlei bhiăn ñu. Ta lăng đah đŏng lĕ ñu lĕ hiưm pă Việt Nam anei do nhân dân làm chủ. Mâo mă ană ƀuôn sang ngă chủ mơ̆. Mơ̆ng anei ih khăm lač luật, luật ñu anei hiưm pă. Tlei bhiăn ñu anei lĕ dân làm chủ, nhà nước quản lý. Ta mĭn pô kiă pô phŭn sang hăng pô mnuih wê lăng ƀai prŏng. Pô phŭn ñu prŏng anei yơh. Pô wê lăng ñu prŏng ôh. Tơ anăn. Săm kiă lu mnuih ta hiăp mnuih ƀuôn sang ta so tranh giành kơ lă ta pơkŭ kơ lăn ala kơ ană ƀuôn sang ta lĕ hiưm pă. Ƀuôn sang ta, ih thâo. Ƀuôn sang ta lĕ ră anei hiưm pă, ñu lĕ đất của nhà nước. Ƀuh yơh. Người dân quản lý, ih ƀuh. Ih ƀuh ñu pha leh ƀuh anăn yơh. Lăn ala knŭk kna, săm ană plei pla đuč wê lăng. Ƀiădah ñu lač dua. Mơ̆ng điều, mơ̆ng črăn tlâo anei lĕ, mơ̆ng črăn dua anei ñu lĕ hiưm. Drei ih thâo. Črăn tlâo anei. Tất cả ñu lĕ quyền lực nhà nước thuộc về nhân dân mà nền tảng là liên minh giữa giai cấp công dân với giai cấp nông dân và trí thức. Ih ƀuh. Pih păng hăng ană plei pla sa đuč. Leh anăn quyền lực nhà nước là thống nhất, có sự phân công, phối hợp, kiểm soát giữa các cơ quan nhà nước trong việc thực hiện các quyền lập pháp, hành pháp, tư pháp. Tŭ kơ ană plei pla sa đuč. Săm lĕ ñu lĕ mơ̆ng anei mơ̆ng tlei bhiăn anei ñu mâo. Hă anei kơ ană ƀuôn sang ta đĭ deh dâo hă anei hiưm pă ñu tui mă. Leh dơ̆ng ih nao pơ hma, ih djă djuh, hơbĕ djuh. Ih kiăng tŏ pui djă pơ sang ñu mă mơh. Leh dơ̆ng pă ih nao pă ih dôk, khăm thông qua ti ñu. Tlei bhiăn anei hiưm pă ih ƀuh. Đưm đă ară hlâo dih anăn, knŏng mâo mă sa pŏk hră, ñu yâo anăn hră chứng minh đuč. Nhân dân, pă ih kiăng nao mâo tơña. Hă anei mâo dah hă anei, ñu ngă mâo hộ chiếu dơ̆ng. Hộ chiếu kơ anei, hộ chiếu dơ̆ng yôm ñu ngă. Hộ chiếu ih kiăng nao Đà Nẵng mâo thẻ căn cước dơ̆ng. Ih kiăng nao Đà Nẵng anei, nao Sài Gòn, ih khăm mâo thẻ căn cước, kơ ară chấp nhận ih. Ih dah ih djă pŏk chứng minh ih, amâo chấp nhận ih hŏ ară anei dơ̆ng. Yua anăn mĭt wa brei ih thâo. Leh dơ̆ng mơ̆ng anei pnăp dơ̆ng ñu kiăng plih ñu lĕ anăn, ñu plih anăn hộ khẩu. Hộ khẩu, hộ khẩu đăp mâo yua ta ñu plih hộ khẩu phrâo dơ̆ng. Ih ƀuh yơh ñu ngă. Ñu kiăng biến hóa pih păng. kơ ană ƀuôn sang ta lĕ jing mnuih ƀu mâo giá trị dơ̆ng tah. Tui hluê kơ ñu kiăng yua. Ih ƀuh yơh. Yua anăn kâo băn khoăn kơ tlei ñu lĕ anăn, tui ară anei ñu lĕ nhà nước, người dân làm chủ ñu lĕ, nhà nước quản lý. Mơ̆ng lĕ làm chủ tơ mă ñu ta ih tui quyền bi păng, ih kiăng sĭ, ih kiăng brei, brei, ƀu brei, ang tơ hluê ih lăn ih anăn yơh. Ñu ƀu mâo pô hlei ñu tước mă ôh, nao quyền anăn. Săm ară anei ñu ngiao lač kơ luật anăn dơ̆ng lač, lợi dụng luật anăn dơ̆ng mơh. Ñu lĕ đất của nhà nước, ñu lĕ người dân quản lý, ih ƀuh. Mơ̆ng lĕ lăn ala knŭk kna ană plei pla wê lăng đuč jing. Pơ knŭk kna ñu kiăng mă kơnh mă, mă ki mă anei yơh. Anăn brei ta khŏm hrăm pơñen kơ tlei bhiăn ñu mĭt wa. Anăn kơ ih thâo bi kdơ̆ng. Ñu yua lĕ gậy ông đập lưng ông mơh anei. Brei ta ƀuh klă. Anăn črăn tlâo anei dơ̆ng. Pap ñu, črăn tlâo. Črăn tlâo kâo tlaih čŭn kơ lĕ dơ̆ng hăng tlei ruă ruê anei ñu yua anăn quyền lực nhà nước là thống nhất, có sự ñu phân công, phối hợp, kiểm soát giữa các cơ quan nhà nước trong việc ñu yua thực hiện các quyền lập pháp, hành pháp, tư pháp. Pă mta anei. Nhà nước bảo đảm ñu wa ñu lĕ phát huy quyền làm chủ của nhân dân. Či ƀai ñu đảm bảo ta. Ñu brei ih đảm bảo mơh quyền làm chủ ih. Thậm chí ih kiăng ngă bruă kơt ñu xử ih, ñu ih mâo tlei soh ñu phat kđi ih lĕ. Ñu ƀu brei ih mâo quyền sa mta kơt ôh. Knŏng ñu xử, xử pdăp knŏng kơ ñu đuč. Thậm chí ană ƀuôn sang, ană biă, ană bnei ih kơ ñu kăn brei lei, kơ brei bưp lei ih ƀuh. Dah kơt mâo tlei soh. Ñu nao mă ih lĕ, ñu ƀu djơ̆ ñu kiăng mă ih msĕ mâo hrăm ară, ñu mă ih msĕ, ñu mă ih pui mnŭ mĭt wa. Săm dah kiă tui tlei bhiăn ñu khŏm mâo hră mơ̆ng tư pháp kah. Mơ̆ng anăn viện kiểm soát kah. Ñu tui mă ih, tơdah ih sdjiê mnuih hă, ƀiădah ih tham nhũng hă, ƀiădah ih taih arăng hă, ƀiădah ih tlei dăp hă. Ñu nao mă ih khŏm mâo hră mơ̆ng, ñu yua viện kiểm soát. Anei yơh. Săm ară anei ñu mă ih lĕ ană ƀuôn sang ta lu ñu mă. Ƀu mâo. Sa kơ sa tui leh kiăng mă, mă kiă mă msĕ pui mnŭ đuč jing. Yua anăn yang tơ, brei ih ƀuh klă klei anei. Anăn lŏ kơ čih mông anei kâo pap ñe mĭt wa hlâo pih leh. Anăn mông kmei đung đĭ hăng tlei ruă ruê dơ̆ng. Ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen thâo bi klă. Kơ tlei hdĭp grăp hdĭp mông grăp ƀlĕ. Ană plei pla ta, brei ta thâo răng, ta thâo hrăm tlei bhiăn ñu, ta blah kơ ñu mơh. Ƀu mâo phara đưm đă anei ñu čŏng Pháp čŏng Mi ñu mă phao Prăng, ñu pnah Prăng. Hrăm tlei Mi mă phao Mi pnah Mi. Ta ară anei kơ ară kơ ta mă tlei bhiăn ñu mơh nah, ta blah ñu dơ̆ng mơ̆n. Anăn kah ta mâo tlei dưi. Yua ară anei tlei dưi, yua dôk ƀai ta leh. Yua pih păng anăn ta dưi ngă. Anăn.